Sen basımdağı öğrensin. Ayna ayna, elimdeki en talantlı, en önerli ol kim? Сәлеметсіз бе? Ой, сәлем, сәлем. Байқаймын, суретті жақсы салады екенсің. Өскенде суретші болғым келеді. Мен саған бір құпия айтайын ба? Менде сенің кез келген арманыңды орындайтын алтын сақа бар. Рас па? Рас. Көргің келе ме? Міне. Әкел, әкел, әкел. Егер бұны алғың келсе, менің тапсырмаларымнан сүрінбей өтуің керек. Ойнаймыз ба? Ойнайық. Бірінші кезең. Кім тапқыр? Шырша саясы күркесі, өз орманның еркесі. Қаңғып жүрер жан жаққа, өзі құмар жаңғаққа. Ол не? Былай-былай секіріп, жанға қыз деп жүретін. Ол не? Ол тиын. Бәрекелді. Тиын. Қандай секімді тиын? Ал сөзді таптың. Енді бұл сөздегі түсіп қалған әріпті тауып көр. Қандай әріп? Оқып көр. Тиян. Тиян. Ай, сенің атың Тиян. Сенің атың Тиян. Тиян. А, бұл жерге ұй емес, ұй қойу керек. Ал, қойып көр. Енді? Тиян. Тиян. Жәрайсың. Керемет, сөзді де жазылуын да дұрыс таптың. Соңғы жұмбағым, жұдырықтай тұрқы, ине толған сырты. Ол кірпі. Ай, қалай тез тауып қойдың? Кірпіде ғана ине бар ғой. Өте дұрыс, кірпіде ғана ине бар. Дұрыс айтасың. Олай болса, қандай әріп түскенін тауып көрейік. Қандай әріп? Қандай сөз? Кірпі. Кірпі. Кірпі бола ма? Ойланамыз, ойланамыз. Аға ұқсайтын қандай әріп бар? Ал енді оқышы. Кірпі. Кірпі. Қандай керемет. Жазылуы да, айтылуы да сондай әдемі. Жәрайсың кірпі. Сау бол, сау бол, сау бол. Екінші кезең. Кім жылдам? Мына шарларды кім көп жарат, сол жеңіске жетеді. Келістік қой? Келістік. Дайынсың ба? Иә. Олай болса кеттік. Бастаймыз. Жүр. Кел, менің қасыма тұр. Ал, бастаймыз. Сен бірінші, мен екінші. Кеттік. Лақтыр. Қолыңдағына. О, бәрі келді, керемет. Ал, енді мен. Ай, бәрі келді, бәрі келді. Өте қызықты ойым болды. Мен бес шар жардым, ал сен жеті шар жардың. Сен жеңімпаз болдың.
Үшінші кезең. Кім ұтқыр? Көңілді математика. Мына есептерді дұрыс шығарып, оған қосымша мына шарларды түсірмей 5 рет осылай айналдыруың керек. Келістік пе? Келістік. Егер түсірмей айналдырсаң, сен жеңіске жетесің. Ал түсірсең, мен жеңімпаз боламын. Баста. 5 қосылған 3 тен 8. 11'den 5'ti azaytsak tem boladı 6. 9'dan 7'ni azaytsak tem boladı 2. Senin 2'n renjip qalğan siyaqtı. Ters qarap tur. Keremet. Ya. Kelesi? 6 qosılğan 8 тен 14. 9 қосылған 0 тен 9. 9. Жарайсың. Ал енді мына шарларды айналдырамыз. 1 2 Аха. 3 4 Мен жеңіске жеттім. Мен жеңіске жеттім. Бірақ алдыңғы кезеңдерде сен өте алғыр болдың. Есеп 2-де 1. Сол үшін саған алтын сақа. Рахмет, Мұстан. Ал, келесі кездескенше. Сау болыңдар.